таптыып жарыктаргар табатай мутчон бири-бирибит геройдара болалар. Бүгүн өбүгө төрүт жарыгын салгыр педагогическая наука кандидата учутал идалях Надежда Аканишниковага ылжыты келдибит. Үтөкүнүнө Надежда. Үтөкүнүнө София. Үтөкүнүнө күлдүкөрөтчүлөр. Ага, Надежда. Эн бен кантан төрүттөк, силистек, мутуктак болагыны амбастан көрөтчүлөр битигер олтуунан кепсекке кылгыстык. Мен Котугулу Илиңне Федеральный университет преподавателя болобун, педагогический института доцена, педагогическая наука кандидата болобун. Чурупча лугар төрөбүттүм, угунан баран оосагым, наму лугар өрүс неме сытар кере айылгалах, үрдүк сыр үрдүгер турар көбөкөн нехилегер асыпыта. Ием көбөкөн тен төрүттөк, агам лёхме лугун токо нехилегеттен төрүттөк. Оосагым бу көбөкөнгө Эбем, эжием тапталарга курстарын лап боламын. Оны кенелер күнай-күнай истенелер де. Сеп, жа оны көрөм мен, мен бу жей кергенне бары истенепнен сөйбілуі бит. Айыр күттақ жей керген болағыд. Сеп, Надежда бүгін бейгі көрөтчілер бітігер анан ән үлелерге, оны жа бу иен, эдейін, оғруынан теспет үлелерін, оны қартыналары көрдер ұйықпыд, оны жа бу біліңі кәрі аймақ сөбілен тұттар сапсықатын қайдақ оңруқы тұғынан, сөбін тұғынан әме көрөтчілер бітігер анан сұрдады ұйықпыд, бу сапсықаны Қытай верігер майгыннатан оңруқы пығылақ арай жа бу самай сиедерее керете же бу кылыгар селигер биги жөгө бит оготун материалгар тар былах се муну же амбастан кайдак сагаламытай Надежда эн же бу аяр үлөгө эттен битин бу и салыпта хайгеттигер мен 10 жыл болду оңсугу эн жарыктан мутып ол нине ме каралан баяр каралан истенер болган де Ухуятчыларым, мен учуталарым Петрова Светлана Ивановна болар, историческая наука кандидата, университет доцена. Кене бу саха культуратын, саха таңагын туган олус албек научный үлөлөрдөх. Аны мен билген үлөбөр эми ол кенин туттабын. Онна Козлова Дарья Семеновна бу Крадагынтан КБТК тигиге үйрөп бите. Бу оңокторум туралар панно. Онна түйлэхтен тигерге, бу кисберге хатик битем, эжи бердик битем, балталар бардик битем. Маны меха верип бита Павлова Анна Гаврилевна Айна, ден, мастер. Онна же, эссе бу түйлэгнен, үлэлерин таханан, бу анныга материалларынан берге хамия ңорар эвиккенде. Бу байы ангорка, онна кух норки. Норка түйтүнен сагунан кыс бар, она бәйбер байбытым, якутяночка ден бұғылақ. Кыңы бергеге, оны маңыны кәне бұл шаль, шарфик, оны бергеге байдалады. Сәп, онтан же бұл оғырғалар тұстарынан кәпсек қарып? Же бұл, мен бүгін бәйімек тұспан бол баққауын, же кіргенін тұғынан кәпсек пен бағарауын. Айыр куттах жай керген болобук быгытына ужор сетиме быстыбат мана бу эжеи Мария Спиридоновна эжеи майы соңорбут кергеле турар эжеим булагына огорондон сөбүлөн жарыктынарыте биле этербес билетин бу маны кергеле оңорор десеп онтон эбен булагына тоох бар таңасыпытын баратын же кинтигерете мана булан мен эжеим оңоктура тураллар Бұлдан әжейін бұлырын тигір сылғыр анан біліқті әбіті. Оны тигір тоқтақ, ойулақ керген. Олыс жүгей деп, көндер еқтары. Плетене. Бесірі плетене дем болар бұлдан. Бұлдан иелері мұңқтыра тұралылар. Бұлдан әжейім кені тұрар. Әжейім Айтылын Степановна ұчытыл еделек. Ием Ольга Степановна, эми Өрсуларга университет көлеле бите. Бу битеге көлете боңоро хаджар. Бу болла маннык тух булуктах. Сага. Маннык түлях сага болар. Норка түлях сага болар. Аныга. Аныга магоннах керкел болар. Сеп. Аны боллагана кепитим курдук учур сетиме быстыбат. Бу кыгым оңоктура туралар. Сеп. Кыгым эми айлита тогустастах. Эмесе билен жарыктанар огороннан.
Вот. Эбем Феоклас Спиридоновна, детох пар, бо таңаспытын, тюляққа тие, тәрбеске тие, күз түйтінен сыттық болуын, штора, сабы барытын келіндегер болуға дей, дегереді. Оны көрі лапып боламыд, хим бір қаған әбет оқтар әбет етие ей, истінер ей ей. Сен? Негадан бой әбәлін, сеннен, бара оларын әрәмінде истін әбет. Оны әбет бар әрдегіне әбет әме, олық маңны ғорот, мастеров болар әдебет. Әбет болағанда бол, ағам болдыңа дейін, мен ағам Сидоров Владимир Витальевич. Бұл кені болдыңа бейі жекер кеметтер анан бұл маңы гербе айбыта. Бейі жекер кемет гербеті болар. Мана бұл ұз буквала Сидоровтер ден фамилия бұл тұрар. Бұл болдыңа қой баран, барани рага ден, қой муға оғор болар сәп. Бұл болдыңа тұқтен қарысқал, защита семей ден күрдік болар сәп. Олыс жүгейде. Куба тұқ. Тотемная животная птица. Бейбит беге джекер комитет успаманны кеме историялах пототтан бұл күгілгі тәйбәстәх. Сәп. Оны бұл ағыз бриллианнах, гранаттах, әме барты тұспа солталах. Ол солтата барты бұл сегелістіваға арылан тұрар. Бұл маңны беге джекер комитет оғылар бұтығар, сенер бітігер. Тон дайшы атарын берін біләқтен еқпіп болаға де сетіреттер кербелерін. Айыр күттағы жекірген беге ағайыр бі сағабы сірігер әлбәқті кенеріме бұқырдық гербіне оңыстанар, күліңіттен күліңіңіңа берін еқтірін еқтірін әді. Олыс жеге идея. Маңық традиция жекіргені түмер болаға де. Оны бұл маңық выжығайды, әне маңық түйір біті, оғыр түйір біті сүйінігер. Маңық, оны дайшы маңық өндіққа бұл ием тек біт қаладайы, меға анаған тек біт сімек кергелі тұрар. Аны тұран бұл маңында ұлы сәнтірейіне оңықтар көрдіріқпен бағаралын. Бұл бұлдағын тайынар ағылар, бұл тұқ лос көптен тігілі біте болуай. Аха, бұл бұлдағына сабы де, сабы бұл бұл әлбек байқырадағынтан лос көптен тігілі біт ием тек біте. Бұл бұлдағына ағам галстуктара. Қалтыстыры бұлтан. Қалтыстыры қырағынан лоскөйдарынан бұлтта тек бет сабыта болар. Хомот сабыта. Олыс керек сәбілі ақты көстері бейді. Оны төлбі қалтыс маңына кейіп бітті. О, әлбәқ болға де. Ағам кәппет қалтыстығы бағам әлбәқ болға де. Оны бардың білі соқ бол бұтын кеніне тұн маңдық тұқ болын де. Памет. Өйтебіндік болын де. Тек бітті. Оныдан дайшы бұ көребейді бұл сорған. Бұл сорған әме ол осы көйдар, әме ем тек біте сенігер күз бар. Бұл бұлдағы ғым айлитам қырақ үтчен кәппет таңыстыра. Пеленката бұл. Өтчетігер де бұл оғытанған күтчата дейін бұраған кәс бәкке біт, бұл күрдік сорған оңырын тұхаға тағарық бұтын сөйбе бітті. Күгім латтан көрі әджет, қырайжан кәппет таңағым де. Күбітілақ лоскутна ешеті өксі. Өйті күрдік беге айар күттағы жия кергенмет, оны Айталин Степанына әжейім күргіттіра әме естінәлілер. Ол күрдік ұлақан күға балтым Кристина вышывкалыр. Вышывкалыр білген ұлақан баға ескатер саға вышывканың тегесіл жар. Күрі күға айына боланы фетірінің ғай чон үрдірін ұрар, күрдірім. Әне балтытығар күспар біләқті әбтен үрдірі бұл балылар. Күп күра бұл маңық тоқтырынан жауақ күрейтталан, қай маңық бұл телефонна, бұл қобақ жеті, қобаға бар. Маңық бұл телефонна, қайген барта арылылар, маңық интернет байын үрдірін ұрар. Оны болығына білген зұпна эфейден бар жау олар тестері түстіғіне сұттыққан әруғанынар қатчыға тұстығалар деген күрдік болады. Ол бұл маңық кармашық тақ тестері маңығын баранынар сұттыққан әруған бейлер. Асырға тұрбыттары маңына монетка бар болар, қатчынығар. Оны сұттыққа көнеруған кәспекке қолы бұр... Аға, интернет болдың де. Бұл тез формада. Аға, тез бұғыта, айменной, айлыта ден Әнші бәлі, ғай өрбіп бір, бәліқті әбітік. Бұл дайшы көрдіққа әмек ұспаранан, қағынырі бұл трикотажының пряжы ден тұғынан сабынан жарықтына сылжы бұтып, бұл шкатулкалар маңы оңырын ұғар. Оны бұл паралонтан әмек бұл әргер бір, әлбәқті кәтілі бір, маскарат.
Надежда же көрдөк пине олус айыр куттар же кирген болар эбит кит. Антан эн бейен же бу педагог, учуутал боларын быгытынан бу илиннен үле кихе хатугу берер эбит ди ханадын. Ой илиннен үле олус албек болага де. Учуутал боларын быгытынан антан маны техпен багарабын. Биллилях педагог, бар советский педагог Василий Александрович Сухомлинский, где кине сурьян турардах ум ребенка находится на кончиках пальцев тен. Чахче дагане бу или улетин кытта, алу сальбах связь пар булади, өй мей улетте, саңарар бу речевой аппарата, барыда бу или тигер бар кынчык. Эне гана мен күндүк рачылыгы сөбелекпен багарабын, оғолор гуд, каян дагана жарыктах болдымнар. Он илилеринен үлели үйренендер же. Сеп, эн айыр талаңыр кирдек бетине, Надежда же, бу аттартан эн бочырын туғыр аталаға бетей, же бу аспыка бұстапкаға жамын, же эн бу сапсыка оңыр бүккун Сергей онына белейтей көрбітім, маны сапсыканы оңырар кей беге республикабдығар Нәр бәға оқты. Ақтал София, ға. Әте, выставкаға республиканскай айыр ұстен выставкаға мен алмаңдай көң күтті ұдым. Өтін бұл сапсықауынан мен бір сыл болы жарықтам ұдым. Үші бай историялақ, мен үкі сөбію жарығым үнкүй болар. Алғыстақ доғырдығы ден ансамблға ғаджабын салайатшылар бұд Российской Федерация онына саха. Республикадан үтөлләк артистыра Афанасий Афанасьевич, оны Зоя Михайловна Соловьевтар болалар. Оны же үнкі бүтігер бейхара сапсықынады болы, сапсықылақ үнкі бүтігер. Оны мен материаллақ боламын бәйім оған көрімден, қолынан көрдім. Ол оңыр бұт сапсықам, аң бастан оңыр бұт сапсықам бұ тұрар. Ол кәлінтен берген күлір күргіттарым, фәкастыр бұл бұттара, фәкаста бұттара, онтан социалин сетемінгі тағар бұппын кәніне жа жонзы кастыр бұл бұтта. Бұл анығылы атрибут болар бұл ағы жек. Анығылы атрибут, сақалы таңығы сетерен берер, мұны жәрекен қырғывай кергел болар. Ол ең күргіттар ғыққа онына сақа таңығын күреға реген сақастыр бұл бұттыра. Оны сайын күйасқа жа маңды күніққа кейі сөрік күйірі да болуы дей? Сөрік күйі, сөрік кетер, жөй бағай аға. Оныңтан жа дей бейірі күтары тәңнен көрдік бүтіне оңғыларғар туқ сөрін ұраталағы Надежда? Техниката, немата үксін бірге қысып, бұл байыда, ұтақтарын байыда ғым бір болар бұлады, күмірдағысты байы бұд, Васмерканнан, оны теге бет. Бұл ұғатын, маңна дек бірге ұғат өгірік болар, маңна бұланы бұры лаппаға құрдық болар сәп. Оны түн ұратытта дем болағына, тұқтекпін сәбі бұл, сапсықаға ұрдық сел басыр. Тоғайта қасымнағас болар, оны речапчеке де болар, қылғас болар бұлады. Убаға күтіруға бұланары күдіравай ауыз болар. Қазылықта күдіравай болар. Онтан бұл материаллардың қантанылағыны, онынан бағар су ергар, тарыргар, туамет атын неманы ұтыптарын боларын Надежда? Аға, түбі күлі су ерга опсай бір болар бұлады. Қасты ұлға олар ұбын оларды ажын су ябын, алу сөлелек да болар. Бұл түміге үшіге бай болар. Материалын болағына үксін черстікі бесір тұтта сатты бүн, арас материалыры. Аны болағына стекляны бесірі тұтымнақпына ұяғынақ бай болар. Олген маңына арас акриловай дағыны оғыру бар, стекляны бұтас та оғыру бар. Арас материалы жөрелен тұтта бұн, маңына бұ тесмада тұтта бұн. Құрышывады бар. Онтан бұл дей бірге құлатыққа сапсықаға ағаяқ күтір сел керерді әбетер хембирді. Хембир. Отчын оны күші керер. Оны түйі тежарға қойу күнірген бейін білер болады. Оны бейін білер бітті. Сәп, күнді күрәтшілі бітігер саната бұд, ағағыз эфир көләлі бұд, бүгін бігі педагогическай наука кандидатығар, бұл бүгі төрет жарғын салғыр Надежда Аканешниковаға ұлжытты кәлін тұра бұд, онын жа бұл сапсықыны оңыру тұғынан әйгі интерегір болақытына бігі басап немір бітігер сұрыын, онына бүгінгі көпсетей бітігер күттіғын. Сәп, Надежда, онына жа білігін бейгі көрәтшілер бітігер анағын бұл сапсықыны оңыру практическай жағығар керер болық бітті. Ауыста ағық қайын. Үләдер қоғым маңына бар, керен көрек қайын. Бұл маңына бағысты көрін, маңына
бу ием онна эбем вышивкалары баллар. Сеп бу болох булырга таңа сүрдүгер вышивкалар бат канва болбата. Бу аныга материалга билеген бие канва дүгер вышивкалы битте. Белем аюлах болар. Онтон булыр бу эбелер бит бараксаттар бир стой таңа сүрдүгер рухдан онна вышивкалылар эбит. Бу бием уркумус байым турар. Ону бу таңа хаттугуй надежда материала. Сидес ту. Бу сидес. Просто это тох таңыз барынын. Ону билинги бүгапкан катары теңнен көрдөк кына туга мит уратылакту. Бу уратыда ден туга. Бу сабап аллагына жүгүнө улук хөтөрбө тебит жүгүнө. Улук качествене багай. Мулине сап болар эбит. Үлелер хоспор ағық қайын. Бартын жабылманның үшіге бағайтық, арамаға ұраңғыт, қарыстан тұрғырар әбік кетті. Бұл мен үлелер қолғым. Бұл остолға оларыңын жа айар тұта сапсықағын оңырар әбік кенде, Надежда. Оны жа туақтан сағылығыны бұл сапсықаның орырға. Бұл түті көрді. Ан бастан әпетім көрдің бұл маңның ұтақтары бая бұд. Бұл маңның Қомыр досту, восьмерканан байы бұд. Дейбір, сапсыға бұл маңдық балылар. Онтон, ұламыр құлағына 1 метрі күрді құғыннақ, сон сапқылын тиген бәйбіт. Маңдық болар. 1 метрі күрді құлыла. Оны бұл саба түхі қалын болықтағы? Саба қалын болуынады. Бұл маңдық специалін сап. Онтон, тұқ сабай бұл истенер сап бол батаға бітті? Құлағына сон сап. Так, бу саппытын ламбыт булагана уппут барже, упптор булагана ламбыт маннык төгүрүчү эргите ачамыт деген кебе бит. Маннык. Эргетти би. Анда кас утак кийде кылабыт. О, аган көрбүт сок булагы. Наалбах, улус албах булагы. Көп кырык кебе уктар жасып синеге сокта. Ахпат ахпат. Же бу маннык патент тикти бит, онтон деген барамыт аны булагана кайык бытынады. Бу тик бит саптар бұд бұл бөлттен тақсасыл жалар де, бұл маңы кестемін пейге. Любой атындаған материал тұтуқы сәтмен бұланы бұл қағанары фоамираның межарқтынар едім, фоамираның сібекке ұрыр едім. Ол қалбын материалына дұлабын бұл маңы сабан кебейді. Саптақ бұдына, чоғына бұл дікпет саптар бұд маңы көстебет болыр. Бөлттөбет, тақсасыл жалап болыр бұл маңы сапты бұд, онтон. Ол кәнеттен жә бәйбетер қайдақ таңыспытығар бастарынан бұл маңық ұғыру бұтын таламымыд, бұл жүппа бұтын керге тәйбет. Ол кәнетті кергетін бұрамыд әме аламаңық деген кебе әбет. Бүтті. Оны жүппа бұт материалғар қанық таңыс ордық дияна атың Надежда? Жүппа материалғыл болағына ордық қалың материал бастарсы. Тоғайды қабылағына маңына ұлыс әлбәқ тоқ керер болаға жа ұғыру керерсі. Бұл ұяғының тұлуяр қалың материалынады. Тәкәне бір маңдық филизелинданар. Кытатындарын берілер. Сен бұл сұтары сапсықалары көрдік бүтінден, жа оғыруалардағы біттен, бұл оғыруаларын қайдақ аңнағаны? Бартын бүтерін баранды, бейтер оңыруаларын түн әдежді? Так, жа ранай болатшы. Қайдақ подруға Музы Ивановна қайдақ келерінден дейіп бәріп сөп. Хорығыр бұланы бұл маңдан жүппаттан сағылықпын сөп. Хорығыр бұлағына барытын бәлемнен бұл ұқпар тиген, бұл ұғыротын тиген барамын білі пайтапына да тигеқпін сөп. Жарағаны болады. Оны оғыруығын бұл сел өңіңер жөрелен талағынды бейтір қайдақ оғыруы жабу сапсықаға барсары біті? Бұл маған оғыру маған селге ұлыс жүйдік көстір, нарядный байды көстірсі. А так бұлағына бұл заказтыр ғыдалар. Бұл заказчыцын бұлағына бәді бербіт оғыруыда, бәді бербіт материалы болар. Бұл маңдық бағарауын дейін сақастабыды. Бір сапсыға оңғылан, айылан тұқсарғар төбіремен адабеті Надежда бұл суырттан, сотырттан сағалан? Үс төт күн толыру. Әй, түркене бітті? Үс төт күн толыру болар. Күні бұл ордық бұна. Мен бұлай үксігер үлі чаған кенеттен кәрін үлігер бұлағым дейін. Кейәт үтігер. Олейін бұлағына Надежданы бұл ады тігек пін сөп. Онтан же бұл сапсыға оңырор бұлан баран әмбеғар туақ саңаны соныны арындың Надежда. Түгі білдің онына?
бул сапсыгын оранга опсайдан саха ийе олусалбех тохтах бай булади бай информациялар ки маны истинелерин кичиктаны саха культураты саха традициятын туганын олусалбега билер сер бу хас агора тоққа туттара барда солталах болар олин булана опсайдан саха ийе тоққолор булади би тагал битигер культура бутыгар олоқорар болан алу салбах информацияны кие билер. Оны барытын мен бәйбер билеген үлебер тоғана студенттер бар кепсе тиретте хаты. Осын кие бу төһенен әлбәттек жартынар дағаны кие жаңа кепсен үлестен барары битсе. Оны уланы тоқ үлебер мастер-класс ыппыды. Оны нәсер гә биттере. Онна бу подарочный сертификаттан урыр ген бағыстын көрдөс биттере. Сертификат. Бирек билектик биректен сапа. Надежда билген билгиже бу күрөтчүлөр бит ыйтыктыргер кирекка ул селбек сурук онна ыйты кирбит. Надежда Конечникова сапсызкын орорга сакаслар ду сына да төһө болар иде биттер. Сакас пока ота лыкпын сеп кылан баран бу үрүң маган эмне селим пока билген суук. Ага келлегана лыкпын сеп. Анын телефону Ибери хпитте. Багысты эфир кенттен. Интерьерге бит жөн айталык бит. Сапсыз коңорорга үерен якпын багарабын. Мастер-класс ытар до ебиттер. Ага, ол бар, бламар бар. Мантан сас ыты. Багысты ме. Социальный сетимер кирен көрөрүн. Тутаган кими хоңтторору ебетер атыланор до этинди тутакты. Олс интерьерине ыйтып кирбит. А бу тутак уга белем бар атыланар. Кан Блеск магаенга, илингер магаенга, кудай бахса магаенга баллар. Сеп, сиеген кантан ылаганы, кайдак суу ягыны дебиттер. Селбитен жомму тыталлар, чурапчыттан тыталлар. Манытын кутурук боллади, кутурук онны сел. Бастан кутурук пын кырыябын, барытын бу маннык резинканы туттаран бараммын. Касты ууга уларды ачан суу ябын. Шампунан да суябын, стиральный барогогунан да суябын. Ону онто кайда катараган курдаганы? Бартын талгетен кебебин. Кагы түрдүгер, таңга сүрдүгер талгетен мен курдабын. Эгите алчам. Түрдүгер курдун же. Сеп, ким бастыкынан итиндиген орбутай нар дебиринен туттасыл жыбык битти ден эми олсу деген эйтиги бербиттер аны Кырджыкты дагыны биги маннык сапсыка курдук терили же бу вери же бу Азия народтарын вот онтан келбите Азия народтарга бар эбит онна буланы Африкага мен бар эбит Африкага мен маннык дейбир онна то сапсыка мен тутталар эбит аны көрөмүн хайыр битем опсайын сапсыка лог то кандай дуга бардыгар мандык тутталлар эп жандар. Антан бие хамет тиен келлеге же олок бутсайдан же бу дей бир андыгар кыргыттар билген ыгакка жарык энергия мандык сапсыканы туттуу кутун себебит. Омолууда даганы ары судурку хогус же. Суйдакка, соттакка кири хатын себебит. Надеждан оны индикит несе тугоңор булан акны бу өбүгө төрүп жарыгын салгыргар. Индики буландым ден үйрөтөк пен барып депетин курдук кээ төөнүн элбактык жарыктынар эстинер даганы кени билетинен үлестен барары бетсе эмнеганын мен мастер класс ытарга планынабын эмнеге планым оттонук болор жоңотарга таары жоңотарга таары сеп эссе бу суруктар келбиттер үтө күннен учуталбын Надежда Владимировна көрөн наа үөрдүм аярталааны гарсе тийилер барыбын Мария Борисова деген багасын атын тердибит сеп Сели кайдак суу ягына деген биге эппетте абиппит, элбек шампунга, элбек элбек унулар тажан суу жок канада. Ол скидек бар булгади, билбилден турар бар. Та бор, был болар. Анын ун капкара болар, бастыкы ун, антонча 4-5 сууга сайган суудан кана ыпрас мандык маңкайын таксыр. Дерден тон үлөң битте гана же ан бастан кимияка сыналтагыны көрдөрөгөнү. Билден турар чугас жаммар, ийебер, ана кыспар. Көрдөрөбүн баста. Каянда аны мындык кайгылар түгөрө сүбелен берилер. Ата иен селинен кылынан үлелирди. Көмөлөр дох бар же келген баратты мехакөмөлөр деп кысып, бу утактары баратын ие моңорор.
байым берер буманны кутактар бу кызым эме көмөлөр эсе бу бир көрөтчү бит суруй бут фанератын халыңат төгөнүй дебиттер ой фанерават халыңы булла кыз миллиметр болон себи 2 миллиметр курдук болу төгөндөн терас болгону үчүгөйдү бетер төгөндөн калыңы үчүгөйдү ата бу фанератын бу угон орор мастардан орор булактыр эже бу манны көстүрөт бул кыз миллиметр эле болор манны курдук болор 1-2 миллиметр бир лакчы. Одан тутулуга хок бала караскыда тоо етер. Утуга бу манны жуппабын огороннан тиктак пене хембе кытанык болар тука. Жуппан кытанык болар. Сеп Надежда бастерде биги бири битигер кытты быккар мактанабыт. Айыр үлагар эсе даганы үрдүк дабайылары багарабыт. Же бу сапсыканы оңоро жоңго таргата үйөрөтөсүрөт. Күндүк өрөтчүлөр манан сака сатабатага суктары бүгүнгү үлөтүн темектүр. Бу кылбанууга мен Софья Номова, оң оператор Александр Слепсов билелетибит. Көрсөк кадири.